Takulandilani ku AMTV Malawi. UTM! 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 Sokololato! Sokololato! One! Maulemu wonse akale m'malo mwawo. Chifukwa cha nthawi ndi 5 minutes. Maulemu wonse akale m'malo mwake. Ndikamba mfundo 4. Mfundo number 1. Ndikasankhidwa ngati president wa UTM masana wano madzulo ano. Ntchito yanga yoyambirira tikatsatire malemu biyena anamwalira bwanji. Ife a UTM tili ndi mafunso tilibe mansala. Dziko lino la Malawi kuyambira 1964 zimadikira musinthe boma mudziwe zona zidachitika. Ndiye apa sitinasinthe boma tikuyenera UTM tigwire ntchito mwamphamvu. Chaka chamawa tilowe mboma. Tikalowa mboma tidzadziwe zenizeni malemu biyena anatisiya mwanjira mtundu wanje. Chachiwiri, fundo yanga number 2. Fundo yanga number 2 ndiloye tipatse nthawi. Fundo yanga number 2. Chipani cha UTM chinazikika pa ngodya zitatu za mphamvu. Ngodya yoyamba ya United yakuti ifeyo tikhale ogwirizana nsanje mpaka na kuchitipa tithetse mchitidwe onunkha wa tsankho. Boma lililonse lakhala m'dziko muno lakhala likulimbikitsa mchitidwe wa tsankho. Anthu amasankha anthu mboma maparastatos kuyelekeza ndi kumene president akuchokera nthawi zambiri kapena chipani icho chikuchokera. Makontrakt aboma nthawi zambiri amapita kwa anthu amene ali politically connected ndi kuchipani kumene president akuchokera ndi dera lake. Maproject ambiri amapita kumene chipani icho president akuchokera. UTM inabwera pano zakhazikitsa chipani on a foundation of unity kuthetsa mchitidwe osankhana tsako m'dziko la Malawi. Fundo yanga ndatsa ndi 2 minutes. Fundo yanga ya number 3. UTM inakhazikitsidwa ndi cholinga chodzatukula dziko lino kulisintha kulichotsa m'mavuto kukhala dziko labwino kukhala dziko lowala. Kuti zimene zichitike tikuyenera kuti tigwire ntchito ndi mphamvu. Chaka chamawa UTM ipange boma. Inu mukudziwa boma lilipoli lalephera kuli boma. Inu mukudziwa ntchito sizikupezeka. Umphawi wachuluka m'dziko la Malawi. Mukayang'ana ma business apotera. Mukayang'ana zinthu zikukwera mtengo kwambiri, masalale ndochepa. Aliyense Malawi ino angolira mayo. Chifukwa tidakatenga munthu otakonze galimoto amene sadakonzepo galimoto zake amangoyankha sinziwa nthawi zonse. Chotero UTM chaka chamawa malinga ndi ngodya yathu yayikulu yosintha Malawi kuti ichoka ndasija katatu tithandize kuti ntchito 1 million
ngidwa chaka ndi chaka tina business aziyenda bwino mamega farm akhalepo tikufunika anthu adaphunzira zimenezozo athandize chipani cha UTM chikathe kukwaniritsa masomphenya ake ndi tsogolo lake. Ine chipani ndikupereka dzina langa patsogolo kuti ndikhale mmodzi mwa anthu amene timange UTM uyi chaka chamawa tilomboma zokhala kusana kwa munthu tatopa nazo sitikuzifunanso iyayi. UTM ilomboma chaka chamawa. Zikomo. Zikomo. Zikomo kwambiri tiyendipitirize. Ndili ndi announcement tizisunga nthawi ikangokwana kuti kwasala 2 minutes ndizibwera kuzawaonesa 2 minutes ikangokwana kuti atha ndizingobwera mwaulemu makandidate chonde mundivesese chifukwa cha nthawi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Tamva mfundo za Dr. Kabambe. Tiye ndikhale chete ma delegates sopano tive mfundo za Dr. Kaliati. Mfundo zanga ndi zingapo. 1 kupitiza legacy ya Dr. South Silima manifesto ao amene tinali nawo ngati amene tinamba nawo chipani cha UTM. 1 nkhani yokudya katatu pasiku ndipo chifukwa chani komanso tizadya katatu chifukwa chani tizapanga zotani fertilizer zakhosika mtengo chifukwa zakhati kugwiritsa ntchito anthu achiteze research bunda komanso vumbwe amene tizapanga organic fertilizer amene tizapereka otsika mtengo. Komanso 2 pazakhala sotina chogulisa fertilizer pa 100,000 fertilizer amene tizagulisa ife odulisisa ndekuti ndi 28,000 imene ikwanitse wina aliyense kuzagula Malawi muno. 1 nkhani ya ntchito 1 million jobs. Chifukwa chani 1 million jobs imene itazapezeke maprogramu ambiri osiyanasiyana amene atazapangise kuti anthu azagwira ntchito. Komanso kulima tizadalira kulima kodalira mvula yokha komanso ulimi othirira komanso amene tizagawana boma lililonse kuti boma lililonse likulima chani ndipo likugulisa chani. Tizaonesesa kuti chuma cha dziko chipite patsogolo pokhala ndi zogulisa zochuluka mayiko akunja komanso ife kunjako mwina kumangotenga ndi zinthu zochepa zokha ngati za minerals ndi zina zonse zimene zingatithandizire kuti chuma chipite patsogolo. Tizakhala tikuonesesa kuti azimayi azibambo akhale anthu ozidalira pa iwo okha pasapezeke mzibambo kapena mayi wachinyamata akuzimangirira chifukwa chosowa chuma. Tizaonesesanso kuti nkhani ya mafuta singakhale nkhani chifukwa ku Malawi kuno tikumaononga mafuta ochuluka 60 million liters pa mwezi chifukwa cha katangale. Mayiko anzathu South Africa amaononga 35 million liters koma ndi dziko lolemera kuposa la Malawi koma ife timaononga zochuluka. Komanso tizaonesa kuti public expenditure kayendesedwe ka chuma chizoonongedwa mochepa osati mmene akuonongera chuma ngati akudya makata Malawi muno. Tizaonesesanso ngati nzimayi amene timaona mavuto amene abambo amayi ana amakumana nawo tizakhala tikuwauza anthu amene akuyendesa dziko lino ngati dziko la kunyumba kwawo kuti akakhale pansi. Ndiye khaya amene tizathe kumuuza kuti achakwera tiyeni mukakhale mwalepera dziko la Malawi. Ndiye khaya amene tazauza DPP kuti kakhaleni ife ya UTM tikhale malo ndi chipani chokhacho chimene ife tizalamule chifukwa chokhacho manifesto ake amene sanagwire ntchito tathandiza anthu kulezera ife nkumavutika manifesto ali ati. Manifesto anthu ena amene sanagwire ntchito ndife okha amene tizakhale ni madzi muzi ni muzi wapandanso mijingo chifukwa chongotenga madzi ku nyanja ya Lake Malawi kubweresa mizi imene anthu akhale ndi piped water, access to water, piped water. Komanso tizakhala ni magesi amene tizalumikize mmadera. Tizaonesesanso kuti ngakhale maphunziro tizangana mwana athu akamachokera ku Nazareth School kuti ali ndi matalesi otani osati anathu kumaphunzira mpaka na form 4 kulephera mayeso kulephera English nkuti basikakhaleni maphunziro alibe ntchito. Ndife amene tizakweze maphunziro Malawi muno ndikuonesesa kuti chipani cha UTM chipite patsogolo ndi mmene mwinache amene akufunira asogoleni kweni akudziwa mavuto anu ndipo nchifukwa chake tinapisa chipani cha UTM. Ndiye khaya amene akudziwa malusi ake a UTM, ndiye khaya amene akudziwa mavuto a UTM, ndiye khaya onse amene akudziwa chimene tingapange kumbali ya UTM.
chuluke ndi wanjuchi timaona amene yakutani yakuluma. Ambuye akudalise nonse koma kwabwino. Tili ndi zolengeza galimoto NE 1031 2 kumapeto. Chonde ni yake tulukani. Mwina mwachinga ina yake. NE 10312. Zikomo. Ndathokoza kwambiri ma delegates kuti mukumva zimene zikunenedwa. Nthawi ino ndiitane engineer Kambala kuti abwere kusogolo kuno apereke mfundo zawo 5 minutes. Zikomo. Thank you. Kipagera mwamba. UTM. Sogolo latu. Osaopa. Osatopa. Osafoka. UTM moto. Zikomo kwambiri. Malo mwa nthawi tingoti maulemu akhale malo mwake. Ine ndayima pano kuti ndinene zimene poyamba ndidzachitire UTM ndikakhala president wa UTM lero. Choyamba chenicheni chimene ndikufuna kunena pano ndichoti ndatopa kuona atsogoleri ngati amene muli apa kuti nthawi zonse muzikhala ovinira anthu andale. Nthawi yakwana yoti tipasane upangiri kuti tonsefe tikhale ndi chuma. Ine ngati munthu wa business nimapanga ma business kuno ku Malawi, ku Zambia, ku Tanzania. Pa Zambia pompa pa anthu amaudindo ngati inu amakhala ndi chuma. Ndipo akakhala ndi chuma zimakhala zophweka kuti akamalankhula ndi anthu aziveredwa. Zimenezo zimene tayambe ine ndikakhala kuti the president wa UTM kuti chipani tiyendetse tonse. Kachiwiri ndikufuna kuti chipani cha UTM chikhale ndi chuma chokwanira kuti chiziyenda mosavutika. Fundo zambiri zimene timakambirana ku chipani ngati pa CC kapena NEC level inu simaitaniro chifukwa choti chipani chilibe ma resources. Tikufuna tipeze ma resources kuti ma resolutions zambiri amene tidzipanga inu tizikuitanani kawiri ma mini convention. Zimenezo zithandiza kuti chipanichi tiziyendesa tonse. Panopo tayamba kulankhula ndi anthu oti atithandize kuti chipani cha UTM chikhale ndi chuma. Komanso chimene nditapange ine ndikakhala president wa UTM ndionetsetsa kuti ziwembu zimene anthu ena akupanga kuti legacy ya SKC ite zisachitika. Tikufuna SKC adzakambidwe zaka 100 zikubwerazi. Sitikufuna kuti salu imene tili nayo ya UTM nkhope ya SKC ichoke. Tikufuna ikhalepo mpaka lekale. Zimenezo ndionetsetsa kuti ndizikhazikitse kuti tionetsetse kuti isachitika mmene tikupita patsogolo. Komanso ndimafuna ndinene kuti dziko la Malawi likuvutika zinthu zambiri. Ndikumbuka anthu ena ankanena kuti ku Malawi kukusowa mafuta. Nkhani yayikulu kuti kukusowa forex ku Malawi. Forex kusowa chifukwa choti ngakhale anthu amene amakhala ndi maganizo ya innovation sakupatsidwa ma incentives. Komanso ku Malawi kuli problem yakuti anthu amapanga ndalama zakunja amachita mantha kuzibweretsa ku Malawi chifukwa choti ma policy ya ku Reserve Bank si abwino. Amene amapangitsa kuti anthu ambiri a business kuno ku Malawi azisunga ndalama zawo kunja. Zimenezo tufuna kuti tizikonze kuti anthu a business amene akupanga ndalama kunja azikhala ndi omasuka kuti akhoza kusunga ndalama zawo kuno ku Malawi tizikhala ndi forex yokwanira.
komanso Makamba nkhani ngati za mega farms zimene zili manifesto ya UTM imene Malemu Saulo Chilima amapangati grade mokwanira isakhala nkhani yomanamizana kuti akangokhala munthu ali machimanga 50 hectares azili mega farm. Ayi, ma mega farms amene tikufuna amene tinkakambirana ndi SKC ikhale minda imene izikhala ndi mafactory pompo kumaonjezera value pa zinthu zimene tikulima. Zimenezo zithandizira kuti ana athu azipeza ntchito mosavuta. Zimenezo ziyamba tikalowa mboma chaka cha mawa. Ndipo ineyo ndikakhala president wa UTM ndionetsetsa kuti chipani cha UTM chikhale pa ballot chaka cha mawa. Komanso poganizira kuti kuli 50+1% imene tikudziwa kuti zipani zonse muno Malawi zikhozovutika kuipeza, timasukirana kuti tipange assessment. Kukadzakhala kuti tikuona kuti sitikwanitsa ngati UTM, tidzafuna inu ngati ma delegates kuti mutithandize maganizo osati kungopanga ku CC kokha EI. Sitidzapanga ziganizo toka ku CC kapena kuneki koma inu ma delegates. Zikomo kwambiri. Thank you. Zikomo kwambiri. Ma delegates mukumva zimene zikunenedwa. Panopa ndikuyitana Dr. MFUNDO kuti abwere kusogolo kuno azasise mfundo zawo pa nthawi yotalika ngati 5 minutes. UTM Sogola tu Dr. Saulo Chilima, Dr. Saulo Chilima, Dr. MFUNDO MTUMBUKA, Dr. MFUNDO MTUMBUKA, Zoteka ndicheza nanu pang'ono ndiyamba ndi mavuto athu Malawi, kenako ma solutions, kenako ma plani yanga akuchipani, kumalizira ndi ma plani yanga akudziko. Dziko lathu mavuto ake ndi atatu. Choyamba ndi umphawi. Ine natopa ndi umphawi wa inuyo mwatopa ndi umphawi. Akamati chulani maiko mu Africa amene ndi umphawi, dziko la Malawi limakhala pompa ja. Timasangalala. Tatopa ndi umphawi, tatopa. Chachiwiri njala bale. Ndi angati akudya katatu pa tsiku Malawi muno? Ochepa kwambiri eti. Matenda. Ife Mulungu anatilenga kuti tizikhala mpaka titakalamba, koma ambiri amamwalira asanakalambe. Vuto ndi chani? Choyamba utsogoleri. Sitikhala ndi atsogoleri ndi kuthekera. Chachiwiri abale ndi dyera, ndi mchitire wa ukatangale. Ndiye kuti mayankho ake ndi awiri. Choyamba tipeze mtsogoleri amene ndi kuthekera. Mbiri yanga mmaidziwa kale, kulikonse kumene ndapita ndakhala mtsogoleri. Ku polytechnic chachiwiri nali mtsogoleri wa anyamata a engineering wa Katolika, president wa school wonse kupole. Ku Oxford nali president wa onse kuchokera ku Africa. Ndikufunseni, ngati anthu aku Nigeria anandivotera ine, anthu aku Nguluda angalepera kundivotera ine, ngati anthu aku Ghana anandivotera ine, anthu aku Chipoka sangandivotere ine. Ntabwera ku Malawi ndakhala mtsogoleri, president wa engineers Malawi, mtsogoleri wa makampani Malawi, utsogoleri kuthekera kuli. Chachiwiri ndakomeza dyera. Tikufunika atsogoleri amene alibe dyera. Mundifufuze mupeza kuti ndine mtsogoleri opanda dyera. Maplani anga akuchipani. Choyamba tikadusa apa
ndizama ndi plani yokuti tiyanjane ngati limodzi, tikhale banja limodzi la UTM. Tikachoka pamenepo ndizapanga kuti tikhale ndi ijamati strategic plan mmene tiyendesa chipani chathu kuchoka mu 2025 kufika 2030. Mutsogole opanda strategic plan ali ngati amene akuyendesa galimoto kopanda windscreen. Mu strategic plan wathu musakhala izi maoffice ku region ku district ndi kwina kulikonse, mayendedwe magalimoto mpaka pa constituency level. Tikatero zizakhala zachipusu, zizakhala zophweka kuti tipeze ndrama. Komanso makamaka ma structures athu tikudziwa kuti chipani chathu nchamphamvu ku region, koma chofunikanso kuti chisise mpaka pa area. Nanga maplani yanga ku dziko ndi otani? Choyamba tidye kadatu, fertilizer achipe, tizakhala ndi mafactory mu boma lililonse Malawi. Ndiye kuti ntchito zapezeka, achimata athu zapeza ntchito. Kuti zonse zitheke, ndikupemphani kuti mundivotere 1 Matthews Mtumbuka kuti sine ziwathu Malawi. Zikomo kwambiri zabwino. Ese wa iwo wanena zimene atatichitire akakhala president wa UTM. Jonde, sanepeli kupanga subscribe.